tayo ken kuana, agrupbab tayo iti Apo a namarswa kada tayo, iso ti Diyos tayo, datayo dagiti tataon nga agyay aywana ti arbana tataraon na. Agkararag tayo amin. Apo mi Diyos nga nailangitan, nagyaman kami iti biyag, pigsaket iti ayat mo kada kami, nga adda kami manin dito'y balay mo nga agsirbiken ka. Uray sa dino ti ayan mi, ket in kami pagmaymaysain iti pamati mi, ken ti inspirasyon mi, nga anak mo. Punwem amin nga adda dito'y balay mo, ken dagiti agbuybuya, iti Santom Espiritu, tapno pagbalinem tunggal maysa nga instrumento, iti ayat, ken parabor mo. Pakawanen da kami, Apo, iti panagkurkurang mi, iti panagsirbi, ken basbasol mi nga naaramid, ket punwem da kami iti launay nga ayat nga sapulin mi, ti pusom, ket masurutan mi ti biyag ni Kristo Jesus nga manubot ken mga isarakan. Amen. Panakaibasa iti nasantuan na surat, panggapiti daan nga tulag. Ukukom 4:1-7. Kalpasan ti ipipatay ni Ehud, nagbasol manen dagiti Israelita ti Apo. Iti kasta, impalubos na aparmeken ida ni Habin a Kananeo, a nagari ijay Hasor. Ni Sisera, ti Pangulo ti Armadana, ket agnaed ijay Hasot Hagoim. Adda siyam agasot alugan, apakigubat ni Habin. Naranggas unay iti pagituray na kadagiti Israelita. Pinagrigat na ida iti unag ti 20 atawon idi agangay agpatuldong na ken ni Yahweh. Kadagiti at tiyempo ni Deborah profeta, ti ukom, dagiti Israelita, isu ti asawa ni Lapidot, mansansan nga agtugaw iti siro ti Palma, nga adda iti agbaetan, ti Arama ken Betel, iti karurudan na ti Ephraim. Ditoy ti papanan dagiti Israelita, apang lisurdan dagiti parikutda. Iti maysa nga aldaw, pinaayaban ni Barak nga anak ni Abiamam at taga siyudad ti Kedes ijay Neftali, ket kinunana ken kuana, ti Apo a Diyos ti Israel, imbilin na ken kadaytoy. Mga biyak ka iti 10,000 alalaki kadagiti tribo ti Neftali ken Sibulon, ket ipangulam ida amapan ijay Bantay Tabor. Ibaon konto ijay karayan kison ni Sisera, a pangulo iti aramada ni Habin, tapno makirangget ken ka. Adanto luglugan a pakigubat ken soldado na, ngem agbalingkan to amang parmek ken kuana.
Ibasa kada kayo ti surat ni San Mateo, dito'y kapitulo 20 ken 5, versikulo 10 ken 4 naging gana iti 30 ket kastoy iti mabasa. Ti pangarig may pan kadigiti tallo nga adipen. Iti dayta tiyempo mayarig to ti pagarian ti langit iti kastoy. Adda iti may sa tao amapan nagbiyahe. Inayaban na dagiti adipen na ket intalek na kadakwada ti sanikwanan. Inikan na ti may sa iti 5 at talento, ti may kadwa 2 at talento, ket ti may katlo may sa talento. Kas mayan natop iti kabalan iti tunggal maysa. Kalpasan na nagbiyahe. Ti adipen nga imawat ti 5 at talento, pinagnegosyo na dagos ti inawat na. Ket nakaganan siya iti 5. Kastamot iti inarami ti adipen nga imawat iti 2 at talento. Nakaganan siya iti 2 at talento. Ngem ti adipen nga imawat ti maysa talento, napan na inkal iti kwarta ni among na. Kalpasan iti nabayag at tiyempo si mangpet ti among dagiti adipen, ket makikwenta kadakwada. Napan kenkwana dagiti naikan iti 5 at talento, ket ininyawat na ti 10 at talento. Apo kinunana, inikanak iti 5 at talento, kitaom 5 at talento pa'y tinaganan siya. Nasayaat iti naramid mo na imbag ken mapagtalkan nga adipen, kinunati among na. Gapu ta mapagtalkan ka iti basit abanag, pagaywanan kanto iti adu, umay ka makipagragsak kanya. Ngem, napanmet da iti adipen, anak awat iti 2 at talento, ket kinunana, Apo, inikanak iti 2 at talento, ket adtoy pa iti 2 ang naganan siya. Kinunati among na, nagsayat inaramid mo na imbag ken mapagtalkan nga adipen, gapu ta napagtalkan ka iti basit abanag, pagaywanan kanto ti adu, sumrek ka ang makipagragsak kanya. Kalpasan, napanmet da iti adipen anikan ti maysa talento. Apo, amok naunget ka, kinunana, agburas ka iti di mo minulaan, ket agani ka iti di mo rinaipan. Nagbutay nga iso nga inkalik ti kwarta nga inted mo, ne isublikon ti kukwang. Kinunati among na, dakes ka nga adipen, sadut, amom lang aruden, nga agburasak iti jak minulaan, ken agani ak iti jak rinaipan. Hindi po sitom kuma iti bangko tinted ko tapno ita, ta si mangpetakon isublim agraman interes na. Kinunana ka dagiti daduma, alaon yung arut ti kwarta nga adda kenkwana, ket ited yu iti adipen, nga addaan iti 10 at talento. Tadadunto ti maited iti addaan, ket agsobsobraan to, ngem iti awanan. Uray pati basit nga adda kenkwana, maikat to. Ket daytoy awan serserbi nga adipen, ipurwakyo iti kasipngatan, sadyay agsangit ken agngaret-nget to. Ni Apo Diyos may tagbendisyon, iti pan nakaibasa, iti paset na santuan na surat. Amen. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Samahan niyo po ako sa pag-awit ng Ikaw ay Purihin. Iyong dinggin, itong dalangin sa puso at damdamin, maghari ka sa akin.
bawat sandaling nasasaktan. Salamat at ika'y nariyan, ika'y luwalhatiin, ngalan mo'y sasambahin. Di lilimutin pag-ibig mo sa akin, ikaw ay pupurihin. Sasambahin itong puso, itatanghal sa buhay ko, sa bawat sandaling nasasaktan. Salamat at ika'y nariyan, ika'y luwalhatiin, ngalan mo'y sasambahin. Di lilimutin pag-ibig mo sa akin, ikaw ay pupurihin. Di lilimutin pag-ibig mo sa akin, ikaw ay pupurihin. Di lilimutin pag-ibig mo sa akin, ikaw ay pupurihin. Amen. Praise the Lord. Madaydayaw iti Diyos, iti mensahe iti kanta ngayon paay ni Diconis Irene Vioya. Ni Apo Diyos kumay tagbendisyon kada tayong amin, iti daytoy ngaldaw, iti Domingo, ket sakbay nga maipaay iti mensahe ket agkararag tayo. Naindaklan ken man nakabalin nga Diyos, ipaay mi iti presensya mi ken ka, ken ipaay mi dagiti talento, ken uray pay iti kangatwan na panagrukbab ken ka iti daytoy ngaldaw. When o Ama, sapay ka di o Diyos, tawatem dagiti kararag, ken uray pay, daytoy nga mensahe nga maiburay, nga babaon iti saum o Diyos, iti Biblia. Ket Ama, si kakadi iti agbendisyon, iti mangiburay, iti sasaom. Iti nagan ni Apo mi Jesus, dagiti dawat ken kararag mi. Amen. Maminsan pa'y kakapsat kablawan kayo, itinagan ni Apo tayo nga Heso Kristo. Idirabi ket nagmensahe ni D.S. Bonifer Bakiran kanya ket imbagana dagit iti nakasang kasasaad da ijay Cagayan. Ket dumawdawat isu na titulong gaputa ti entero nga Cagayan, especially ito Gegraw, ket nalayus da kakabsat. Ket dawatek nga rod iti kaasiyo kadagito kakabsat tayo, ijay Cagayan ken Isabela, ken uripay dagiti kakabsat tayo dito Metro Manila, ngagkasapulan iti tulong kang runan iti lupot ken makan kakabsat. Daytoy dagiti kasapulan da iti daytoy nga oras. Ket daman dagiti mayat nga mangted ti tulong, mabalin nga gipatulod kayo kakabsat dito'y Nax United Methodist Church when no kwarta ket adda iti bangko nga pagitinagan nyo ket ibagayo laang no sa dino iti papanan na dayjay nga ipaayo nga tulong, especially kadagiti papastor, deaconess ken dagiti mga church workers ijay Cagayan ken ijay Isabela kakabsat. Ti daytoy nga gundaway ket iti maiburay nga sao ni Apo Dios ket may papan iti kinapudno wenno mapagtalkan. Ket dito ay paset ti nasantuan na surat ket adda dagiti masarakan ti paylaong anapudno ang mapagtalkan ken mapagpiaran at tao nga isu nga nangitalkan ni Apo Dios kadagitoy nga banbanag dito rabaw iti daga. Dito'y paset ti nasantuan na surat saritaon ni Apo Hesus Kristo
iti pangarig may papan kadagiti tallo nga adipen. Ket ditoy iparang nakadatayo iti may sa kinapudno iti kinamapagtalkan kakabsat. Ket ditoy nga pangarig ket saritaon na iti may sa tao nga agbiyahe ket intalek na dagiti sanikwana kadagitoy nga tallo nga tattao. Ket kas kuna iti nasantuan na surat ket inikan na iti maysa iti 5 at talento ken iti may kadwa 2 at talento ken iti may katlo maysa at talento. Ket dito'y kakabsat ket masarakan tayo nga naikanda amin ngem adda iti nangato addamat iti nababang nga inted na kadakwada wenno handang agpapada kakabsat. Gapu ti impay na daytoy sigun iti kaabalan dagitoy nga tallo nga tao. So umuna kakabsat nga kitaon tayo dagitoy ita tao nga naikan iti talento sigun kadagiti abilidad da. Nga kuna ni San Pablo ititoy umuna nga Korinto kapitulo 20 ken 2 ket saritaon na iti may papan iti conversion of the Holy Spirit ti panangipaay na kakabsat iti daytoy nga espiritu states that upon conversion the Holy Spirit gives the born again child of God at least one spiritual gifts that is to be used to accomplish divine tasks within His kingdom. Inikan na iti maysa nga nasantuan nga regalo nga maaramat daytoy iti pagarian iti Apo. So makita tayo ditoy nga awan iti exemption na daytoy kakabsat datayo amin ket inikan ni Apo Dios iti talento nga isukuma iti aramaten tayo iti panagserbi tayo kenkwana. Nga masapol ko na ditoy ni San Mateo ditoy kapitulo 5 versikulo 10 ken 6 masapol akas tamat ti panglawag ti silaw yu iti imatang dagiti tattao tapno makita da dagiti na imbag nga aramid yu ket idaydayaw da ni amayo sa dilangit kaso iti kinunana ditoy kakabsat nga masapol nga datayo nga anak ni Apo Dios ket aglawag tayo makita kuma dagiti toy tattao dagiti na imbag nga aramid tayo ket amok nga da kayo kakabsat ket araramiden yu daytoy adda dagiti tattao nga naikan iti gundaway tapno tulungan da dagiti padat nga tattao ket ditoy may kadwa nga kayat ko nga emphasize kakabsat nga ditoy paset ti nasantuan na surat ket dagitoy nga talento nga naited ket adda iti subad na adda subad na nga kaskunana ditoy paset iti nasantuan a surat ket ti may katlo ket daytoy ko mga talento ket maaramat iti panagserbi panagserbi iti nangted ket serving the master is not an option. Hanang option daytoy kakabsat ngem daytoy ket indaldaw nga requirement iti panagserbi. Saan lang nga maysa nga aldaw iti panagserbi no di ket inaldaw nga agserserbi tayo iti namarswa kada tayo. Ken ditoy nga pangarig ket daytoy nga master daytoy nga apo ket pimanaw napangarod iti adayo nga lugar ket intalek na kadagitoy nga tallo nga tao dagitoy nga sanikwana ket into na agsubli ket masapol masapol nga adda iti mangegna nga naimbag adda magkadakwada akas kun ditoy kalpasan ti papan ko apan nang isagana kuna ni Apo Hesukristo no kitaan tayo dayjay surat ni San Juan kapitulo 10 ken 4 bersikulo 3 ken
upat, kunana ditoy, kalpasan iti papan ko, panangisagana iti pagyanan niyo, umay kayto alaen tapno adda kayo met iti ayan ko. Amuyo ti dalan nga agturong iti papanak. So, dayto ti kunana ditoy kakabsat. Ni Apo Dios, ti manaw isuna kada tayo iti daytoy rabaw ti daga, tapno isagana na. Agsagana isuna, iti pagyanan tayo, anasaysayaat, ngem pagyanan tayo dito'y rabaw ti daga. Kitaan nyo, iti daytoy nga pasamak, iti naglabas nga aldaw, iti Marikina, ken iti Cagayan, ken Isabela. Awan iti pinili daytoy nga layus, na baknang man, narigat man, ket agpapadada. Iti daytoy nga napadasan da, iti daytoy nga panawan. Kastamat iti imatang ni Apo Dios, ket awan iti idumduma na. Agpapada iti panagkita ni Apo Dios kada tayo kakabsat. Awan iti nangato, awan iti nababa. Datayo amin ket ipatpateg ni Apo Dios isu nga aramiden na daytoy. Ket daytoy nga pangarig ket saritaon na. Iti maysa a kinamapagtalkan kakabsat. Nga kaya't nga makita ni Apo Dios into no umay isuna manen kada tayo ket manggag na kuma dagiti naimbag nga inaramid tayo dito'y rabaw iti daga kas iti daytoy nga duwa nga nagreport ken kuana nga kuna iti maysa ti adipon iti versikulo 10 ken 6 iti adipon nga mawat iti 5 a talento pinagnegosyo na adagos ti inawat na ket nakaganan siya iti 5 kastamet iti inaramid adipon nga imawat iti 2 a talento nakaganan siya iti 2 a talento. Wow, kitaon nyo daytoy kakabsat 2 ngem iti may katlo ket gapot na nagbuteng isuna ket may salaom ti talentong inawat na ket indulin na. Ket no ituloy tayo iti binasa kakabsat kalpasan iti nabayag at tiyempo simbangpot ti among dagiti adipon ket makikwenta kadakwada kastamot iti ket ti Apo inton umay isuna ket makikwenta met kada tayo ket anya nga ta iti report tayo ken kuana. So napankwenkuana daydi na ikan iti 5 talento ket inyawat na ti 10 a talento. Wow. Awan iti imbati na ako kuana kakabsat. No di ket inyawat na amin. Dayjay talento nga adda ken kuana. Dayjay 10 ken kastamet iti dayjay 2 ket inted na iti among na. So, anya iti imbaga ti among kadakwada nga 2. Nga kinuna ti among nasayat iti inaramid yo. Na imbag ken mapagtalkan nga adipen. Mapagtalkan kay iti basit abanag. Pagaywanen kayen to iti ado. Umay kayo makipagragsak kanyak. Apo, nagragsak launa yan. Daytoy. No tintero nga pamilya tayo, dumteng to ti gundaway, nga awan iti mabati kadakwada, no diket iso da amin to, iti sumrek, ken makipagragsak iti Apo. Ket anya ket din daytoy nga pasama kakabsat, iti may katlo, na nagkasang iti napasamak ken kuana, gaputa saan na nga inaramat, iti talento nga iso nga impaay iti Diyos ken kuana. Indulin na. Ket gapo iti dayta nakaungot iti among. Ket kinunana ken kuana alaen nyo nga rod ti kwarta nga adda ken kuana. Ket ited ti adipon nga addaan iti 10 nga talento. Dayjay iti mapasama kadagiti tattao nga idulin da dagiti talento da. Saan da nga i-share dagiti talento da. Takunana iti versikulo 20 ken siyam adunto ti maited iti addaan ket agsubsobran to ngem iti awanan uray pay ti basit nga adda ken kuana maikatto kasta dagitoy nga tattao no kitaon tayo ken utuben tayo daytoy kakabsat iti maikatlo nga adipen adda dagiti tattao nga nangitalkan ni Apo Dios it kadagitoy nga
banag, dagitoy nga talento, ngem handa nga inaramat, dagitoy kakabsat, tapno padurasan. Handa nga pinaduras daytoy, no di ket handa nga naiwanan kakabsat. Kas kumait daytoy nga pasamak, impaaywan ni Apo Diyos kada tayo, dagitoy nga iso nga pinaraswana. Ngem anya iti inaramid tayo kakabsat, dinadaal tayo. Dagitoy nga nasayaat nga inaramid ni Apo Diyos, dagitoy nga kay kayo ket pinukan tayo. Ken dadumapay ket pinerdi tayo kakabsat. Ket iti daytoy lakamon tayo ita. Iti kinaranggas tayo. Iti daytoy nga pinarswa ni Apo Dios. Isu nga datayo matlaong iti akimbasol no adda iti layus, no adda dagiti saan anasaya na mapasamak kakabsat. Saan abasol ni Apo Dios daytoy no di ket basol tayo amin a pinarswana. Ta inabuso tayo kakabsat. Saan tayo nga nagbalin a mapagtalkan kadagitoy nga pinarswa ni Apo Dios. Isu kakabsat i-challenge kada tayo, agbalin tayo kuma. Akas kadagitoy nga duwa nga adipen nga inaramat da dagiti talento da para iti pagsayaatan. Ket dumteng tuti kanito kadi kakabsat. Nga inton umay ni Apo Dios ket nasayaat tumet iti intayo nga ibaga kenkwana. Na kunaon tayon to kenkwana Apo nagserbi aken ka. Ket adu dagiti tao nga isu nga tinulunga ken adda dagiti tao nga nagbalbaliw iti biyagda gapu iti panangisurok kadakwada. Kakabsat iti daytoy nga aldaw agkararag tayo ken ikararagan tayo dagitoy kakabsat tayo nga agpakpakaas iti tulong iti daytoy nga panawen gapu iti layus nga isu nga napadasan da. Let us pray. Naindaklan ken man nakabalin nga Dios. Dumawat kami iti pamakawan ken ka. Gapu iti kinaranggas mi iti sangkaparsawaan. Saan kami nga mapagtalkan o Apo, nagbasol kami. Isu nga lakaman mi daytoy o Apo kinaranggas mi. Iti daytoy nga pinaraswam dagitoy akay kayo pinukan mi o Apo. Rinanggasan mi o Apo. Ket kakaasin to dagiti sumaruno nga henerasyon. Taawan ton pinasaya ang makita da. Iti daytoy nga lubong. When o Ama agpakpakaasi kami iti daytoy nga aldaw. Kadagiti kakabsat mi iti kagayan ken Isabela. Analayus da o Apo. Adu dagiti pagtaingan anaperdi. Adu dagiti napukaw Apo ti biyagda. Gapu iti daytoy nga layus nga napadasan da sadya. When umami nga nasantuan, dumawat kami kadagiti tulong dagiti anak mo nga daan. Asapay kumatag balinda kas iti daytoy nga duwa nga dipen. Nga pinagnegosyo da daytoy nga talento. Ket nakaganansya da. Ket ti ganansya mi itaw Apo ket isu iti panagtulong ni kadagiti agkasapulan. Iti daytoy nga tiyempo. When amami nga nasantuan, ikarkaragan mi amin nga kampamong iti iglesia mi. Ken dagiti kakabsat mi nga dadan di balasiw taaw. Dagiti amin OFW Apo, tulungam ken ilisip isu dati peggad. Ken iyadayom isu da kadagiti nga saksakit nga daw Apo taglawlaw. Bendisyonam dagiti nawanan iti trabaho ken makasarap danto iti nasaysaya at pay nga pagdirukan. Ken bendisyonam idaytoy nga nasyon mi nga Pilipinas. Ket kaasyan na kami kadi Apo, idayom kadi dagitoy nga gingined, dagitoy nga bagyo ken dadumapay nga paspasamak mo Apo. Kada kami. When amami nga nasantuan iti daytoy nga bigat, iti kararag mi. Ket o Apo, agari ka kumakat iti biag iti sagtunggal may sa kada kami. Ket dagitoy nga anak mo Apo, ket kada kami amami. Ket agbabawi kami kumao Diyos kadagiti nagbabak na isong inaramid mi. When Ama dalusan na kami kadi. Kaasyan na kami ken tulungan na kami.
kadagitoy nga pakarigatan mi iti daytoy nga biag. Wenwama agyaman kami ti gundaway. Kada ito nga mensahe ket mabalin makatulong kada kami tapno agpanunod kami nga naimbag ket agbalin kami nga naimbag nga anak mo apo ken mapagtalkan. Ket dagiti ti dawat ken kararag ni babaen ni tinagan ni Apo mi Hesukristo. Amen. Masapol na maningitugot ti tunggal maysa iti sagot kas mayer nurot iti parabor ti Apo a Diyos yu. Para iti dagiti sagsagot tayo ket makita tayo iti screen tayo iti may pagpadala tayo dagiti sagsagot para iti kapilya tayo. Kararag tayo, Apo. Agyaman kami, Apo, iti parabor mo kada kami, nga inted mo amin nga masapul mi sa dinuman nga banag. Itakat isublimi mit iti parabor nga ited mi lang iti offering mi ito'y balay mo, tapno mausar para kadagi agyaman kami nga maited mi iti para keng ka ito'y iti kararag mi tinagan ti Apo mi nga Jesus. Amen. Kantahin tayo ti Naimbag ang ikati amin kakapsat, ket madaydayaw, itinagan ni Apo tayo ng Hesukristo, ket kayat kong ipadamag kada kayo kakapsat, nga sapay kumata, matalungan tayo, dagito'y kakapsat tayo, ito'y Cagayan, kang runana iti distrito ni D.S. Bonifer Bakiran, nga agpatulong kada tayo, iti dayto nga gundaway. Sapay kumata, matulungan tayo sudam, ket sapay kumata maikanda kadagito nga kasapulan dayto igdama at tiyempo. Ket kakabsat ket ko nga kaplawan dagito nga kasangay iti dayto nga lawas ni kabsat nga Jacqueline Ferrer to nabigat 16, ni Mami Violeta Constanto 19, ni kabsat nga Joel Gamata into 20, ken ni kabsat Mary Ann Luterio, ken Monri Lexis Retuta, ken John Louis Rodriguez into na 21. Ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada kayong amin kakapsat iti dayto nga aldaw. Ket sapay kuma tultuloy tayo nga agkararag ken dumawat iti kaasi iti Apo iti dayto nga tiyempo. para ti pangsara nga imno kantahin tayo ti biag ko alam akasta maidaton.
panagklan ken man nakabalin ng Dios. Ipeksami iti in kami nga panagyaman ken ka. Iti daytoy nga aldaw iti in kami a panagdaydayaw ken ka. Agyaman kami ken ka o Dios gapuna. Tas ikaw o Apo iti tultuloy. Ang mga iwan ken mangidalan kada kami. Agyaman kami o Apo iti presensyam kada kami. Na may dagitoy o Apo na pagteng iti biyag. Adda iti pandemya, adda iti bagyo. Ken san mi pay nga amo Apo, dagiti sumarno ang mapasama. Ngem amo mi o Dios nga adda kalata kada kami o Apo. Namami nga nasantuan at itultuloy ning karkaragan. Dagiti kabsat mi nga adda iti problema na iti salunat na. Babaan iti nasantuan nga imam o Apo nga ipatay mo kadakwada ket umimbag da kadi. Kasyam dagito yung Diyos. Nagdada ka dagito unag iti hospital, clinic, ken uray pay ka dagito unag iti pagtainganda. Sa gidam ka diti physical nga bagidaw Apo ket umimbag da. Ken kastamot nga bendisyonan dagiti amin nga kasangay iti daytoy nga bigay. Madaydayaw iti nagan mo Apo. Tanadanon da daytoy aldaw iti panagkasangay da iti daytoy nga bulan. Ket o Ama, dawaten mi tagtultuloy nga panangiwanwan ken panangidalan mo kada kani. Bendisyonam o Apo iti iglesia ni iti Knox United Methodist Church ken dagiti kamkamon na sapay kadika o Apo ta makatulong kami kadagiti kasapulan iti daytoy nga panaway. Ama pagpakaasi kami kadagiti daan sapay kumata itedda dagitoy nga talento nga adda kadakwada kang runanay Cagayan ken Isabela ken uray pay diti Metro Manila. Agyaman kami o Apo kadagiti nakatulungan kadagiti nga padami nga tattao. Panamani nga nasantuan, bendisyon na nakam nga rod, iti dayting aldaw. Sa gidam iti puso mi o Apo, tapno makatulong kami kadagiti kasapulan. Panama, agyaman kami, kadagiti amin na nakadwami iti dayting nga serbisyo ti Ilocano. Agyaman kami iti biyagda, kadagiti karkararagda, iti kadagiti tulong da o Apo. Ket sika kaditi agtultuloy o Dios nga gari iti biyagda, iti United States, iti Canada, kenda dumapay nga paset dahil nga lubong na nakadwami iti dahil nga panagdaydayaw. Mami nga nasantuan, madaydayaw itinagan mo iti dahil nga oras. Itinagan nga po mi Hesus Kristo dagiti iti dawat ken kararagmi. Amen. Ket ita kakapsat awaten iti bendisyon, ita awaten tayo iti bendisyon ti Dios Ama. Babantanak na isu ni Apo Hesus Kristo, nga isu ti dalan, isu ti pudno ken iti biag. Ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu. Isu kuma iti awaten tita nga awan patinggana. Amen.